Halo, apa kabar sahabat kicau mania? Jumpa lagi di channel Giovabit Farm. Oke teman-teman, di kesempatan kali ini saya akan berbagi tentang masalah yang sering kita hadapi ya teman-teman, ketika kita memelihara murai batu ya teman-teman. Nah, sebelum itu, apa kabar kalian semua? Semoga sehat selalu dan juga diberikan kelancaran dan juga kesehatan dan murah rezeki ya teman-teman. Oke teman-teman, bagi yang belum bergabung, silahkan dukung channel ini ya teman-teman, agar channel ini semakin berkembang dan juga saya semakin bersemangat lagi untuk berbagi pengalaman tentang murai batu untuk kalian semua. Nah, caranya mudah ya teman-teman, kalian tinggal padamkan warna merah pada tombol subscribe dan juga hidupkan notifikasi loncengnya agar kalian tidak ketinggalan video-video terbaru dari channel ini. Nah, bagi yang belum bergabung, silahkan saya kasih waktu 5 detik mulai dari sekarang. Oke teman-teman, terima kasih yang sudah mendukung channel ini. Semoga sehat selalu ya teman-teman dan juga murah rezeki. Langsung saja ya teman-teman, di video kali ini saya akan membahas tentang masalah yang sering kita hadapi ketika kita memelihara murai batu. Nah, kira-kira masalahnya apa ya teman-teman? Jadi yang sering kita hadapi adalah murai batu ini mengalami gangguan pencernaan ya teman-teman. Bagi kalian yang masih pemula, pasti kalian bingung dan juga panik bagaimana cara mengatasinya ataupun cara mengobatinya. Nah, tentu saja di video ini saya akan memberikan tips dan juga caranya agar kalian bisa memecahkan masalah tersebut. Nah teman-teman, masalah yang sering kita hadapi adalah murai batu ini terkena masalah cacingan ataupun masalah pencernaan ya teman-teman. Masalah cacingan dan juga ada yang seperti mencret ya teman-teman, dan juga lesu ataupun sakit dan juga batuk-batuk ya teman-teman. Seperti bagi yang sudah sering memelihara murai batu biasanya mengeluh ya teman-teman, ketika murai batunya ini mungkin memakan kleper ataupun kehujanan atau yang lain sebagainya. Jadi kita di video ini akan membahas hal ini ya teman-teman. Jadi yang pertama kita harus tahu penyebabnya. Oke, yang pertama harus tahu penyebabnya. Nah, penyebab yang pertama murai batu ini cacingan adalah tidak menjaga kebersihan kandang ya teman-teman, ataupun kita malas membersihkan atau mensterilkan kandang yang sering ditempati setiap hari pada murai batu kita. Nah, jadi kebersihan kandang seperti karpet yang jarang dibersihkan dan juga cepuk yang jarang dicuci dan jarang sekali penjemuran ya teman-teman, itu penyebab yang pertama. Nah, ketika kandang ataupun istilahnya aksesoris kandang ini jarang kalian bersihkan ya teman-teman. Jadi hal ini sepele namun bisa berdampak negatif ya teman-teman, dan juga berdampak besar kepada murai batu kita. Nah, itu yang pertama ya teman-teman, masalah kebersihan yang pertama. Yang kedua adalah tidak cocoknya pakan atau jenis pakan yang diberikan ya teman-teman, ataupun pakan ini sudah tidak layak diberikan ya teman-teman. Jadi sama saja seperti kita ya teman-teman, kita memakan makanan yang basi yang sudah expired contohnya ya. Jadi itu bisa berdampak tidak baik kepada pencernaan murai batu kita ya teman-teman. Nah, jadi yang kedua itu penyebabnya. Dan selanjutnya ya teman-teman, murai batu yang tidak sengaja makan kleper ya teman-teman. Penyebabnya adalah ketika kita menutup kerodong itu tidak rapat ya teman-teman. Jadi kleper bisa saja masuk dari bagian atas ventilasi kandang ya teman-teman. Dan juga tempat gantungan kandang kalian ini berdekatan dengan lampu ya teman-teman. Jadi ketika ada cahaya, hewan-hewan yang sering kita sebut kleper itu sangat sering sekali menghinggap di bagian lampu ya teman-teman, sering mendekat ya teman-teman. Jadi itu sangat berbahaya, kalian boleh hindari itu ya teman-teman. Jadi itu penyebabnya teman-teman. Dan selanjutnya teman-teman, kita langsung saja ke caranya.
Caranya kita tinggal beli obat ini teman-teman. Kita beli obat Trimizin B. Oke, Trimizin B. Kita beli obat ini. Ini bentuknya tablet ya teman-teman. Trimizin B plus. Ini tablet. Kebetulan saya sering juga menggunakan obat ini. Obat ini yang pertama selalu ada di toko-toko karena ini sudah lama diproduksi ya teman-teman. Nah, ini Trimizin B. Ini bisa kita gunakan sebagai obat cacing. Nah, seperti ini ya tabletnya teman-teman. Kecil sekali ya teman-teman. Nah, warnanya pink ya teman-teman. Jadi Trimizin B plus ini kita bisa gunakan sebagai obat cacing pada burung murai batu. Nah, dan ini aman ya teman-teman karena ini sudah teruji. Ini juga obat yang sudah diproduksi lama, yang sering kita lihat di toko-toko ya teman-teman, dan juga harganya cukup terjangkau ya teman-teman untuk kita. Dan cara penggunaannya teman-teman sangat mudah sekali teman-teman. Kita tinggal kita larutkan Trimizin B ini tabletnya ke dalam air minum murai batu kita. Nah, sebelum kita memberikannya, jadi murai batu kita ini jangan dikasih air minum dulu ya teman-teman dari pagi. Ya mungkin 3 jam lah, 2-3 jam jangan dikasih air minum. Lalu kita berikan air minum yang sudah kita larutkan dengan Trimizin B plus ini ya teman-teman, agar murai batu kalian itu mau minum dari larutan tersebut. Dan cara penggunaannya ini sangat mudah ya teman-teman. Kita gunakan 1-5 hari, nanti insya Allah ada perubahan ya teman-teman. Kita berikan Trimizin B ini, dan juga burung-burung yang terkena kleper ini juga sangat bisa menggunakan Trimizin B ya teman-teman. Nah, setelah itu, setelah murai batu kita ini sudah pulih, sudah yang mungkin yang batuk sudah sehat kembali, yang mencret, yang terkena cacingan sudah kembali seperti semula, sehat lagi. Nah, baru kita berikan untuk vitaminnya ya teman-teman, vitamin untuk recovery-nya ya. Biasanya sih saya menggunakan ini teman-teman, minyak ikan ya teman-teman, liver oil ya teman-teman. Saya biasanya menggunakan ini ketika sudah murai batu kita ini sehat kembali, sudah ada perubahan, maka saya berikan liver oil ini ya teman-teman. Saya berikan liver oil ini di dalam jangkrik, atau kita suntikan di dalam jangkrik. Nah, setelah murai batu ini sudah mulai sehat, kita berikan vitamin ini, maka nanti akan cepat sekali teman-teman kembali performanya, pulihnya itu cepat sekali. Jadi kita rutin saja berikan setiap hari, kita suntikan ke dalam jangkrik. Nah, nanti insya Allah masalah yang kalian hadapi ini bisa teratasi ya teman-teman. Oke teman-teman, saya rasa di video kali ini sekian ya teman-teman. Jika ada pertanyaan, kalian boleh tulis di kolom komentar. Dan jujur saja saya ingin tahu sekali pendapat kalian, dan jangan malu untuk komen di video ini. Nah, bagi kalian yang menyukai video ini dan merasa video ini bermanfaat untuk kalian, jangan lupa share ke teman-teman yang lain, agar teman-teman yang lain juga mendapatkan manfaat dari video ini. Oke, saya Giova. Salam satu hobi, salam kicau mania, salam murai batu, salam sukses untuk kita semua.